Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9:35 in the morning, ano oras na yan natudkan sa tuwing mga sponsor? An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin, January 2. Happy New Year and Happy Three Kings. Sa tuwing mga parantabay, mga sponsor, mga advertisers, kan RPN DCKI. Sa lado technical, ang sa kong partner digdi, si Engineer Charlie Binaobra. Sa information, si Aldrin Orlanda. Sa transmitter, si Joanna Divilla Asinman, Jimmy Guanzon. Sa lawas, mga karonda, inipuan sa endong karonda, Joey Habana Lim sa programang Bicol Connection. Good morning sa kabos ng mga nakatutok mo niyan sa mga transistor radio, sa mga Facebook live viewers. Good morning. Nakaulay ko po ang saro sa Maygos na konsyal kan banuan po kan Bula Camarines Sur. Aprobado na po ang proposed annual budget na pinagsumitir kan opisina ni Mayor Miguel Basco dyan po sa Sangguniang pang bayan kan Bula Camarines Sur. Sigon ki Konsyal Greg Puntanal, 258 million kabali na po ang target na local revenue collection. Ay grabe po ang pag-asinso kan Bula. Sa totoo lang, pag nag-operate na po ang ala Boracay na Ibasco Beach Resort, lalong dudumugon po kan mga negosyante, dakol mga kapitalista, investor na mabugtak ng mga negosyo. May mga bangko pang gustong mag-opresir po na magkaigwapan ng sanga. Na siguradong ma-asenso, magiging maray ang ekonomiya, ang pagsirkular kan kwarta. Pinagpaigting, pinagpakusog ang tourist destination, tourist spot, ang turismo, mga programa pang turismo. Priority ninda, kalinigan, ano po, dyan sa Bula. Sa pagtapok ng mga basura, dapat disiplinado po ang mga namamanawaan. Sigun po yan sa pagkikipag-ulay niya to kay Konsyal Greg Puntanal kan Bula Camarines Sur. Maray po dan relasyon kan mga miyembros kan Sanggunian sa indang Vice Mayor. And magin ang Mayor's Office, okay man po, no problem.
Yan ang maray, pagkasararo po ang kurahaw, pangapudan. Kan mga local officials kan bula asin sa mga namamanwaan, mga barangay official. Ang magayon na bareta, aprobado na po ang sa endong annual budget for 2023. Ipapadango ko po sa endo sa kuyang entrevista sa endong Maygos na konsyal, Greg Puntanal, kan ining bula Camarines Sur. Ano po? Aber daw, anapong ko daw, baka amudi. Mga tugang, Happy New Year po sa idol ko sa Sanggunian Bayan kan Bula, si Honorable Councilor Greg Puntanal. Greetings mo po, Enot, sa mga taga Bula, lalo na sa mga nagsuporta. Anong assessment na po, naging mareman daw po, asin naging po kita, matuninong maayos po ang pagsabat ng bagong taon kan mga taga Bula, konsyal. Good morning, Idol Joey. Happy New Year sa gabos na mga taga-Banwaan ng Bulasin sa bilog na probinsya. Happy New Year sa Indo Gabos. Si pagsabatak ang bagong taon medyo maugma, talagang blessful ang bagong taon yan. Kasubanggi, pagluwas ko sa tinampo, pag-countdown, ay talagang si mga tao nakagirilit sa tinampo, kang mga nag-aaraging mga sasakyan hali sa simbahan. Kaya maribok talagang si pagsabat kang bagong taon igdi sa Bula. Iya po, talagang sunod pa mang giraray po sa tuyang tradisyon sa pag-celebrate kan pagsabat kan bagong taon. Sabi Idol, dahil nahali sa mga Pilipino na talagang ang pagtubod na sabaton ang bagong taon nin maribok, maugma, kasi may paputok. Pero talagang nagtubod man si mga tao na dahil na masyadong magparapaputok nakakadisgrasya. Ang ginibubaga na obserbaran ko kasubanggi si mga tarutot talagang iyo ang pinaribok, saka si mga kurahaw, si mga kang mga sasakyan, mga busina, asin gabos na harong talagang nagpairilaw kang sa indang, gabos na ilaw sa indang mga harong. Iya po, so siguro po Idol Konsyal ining 2023 ad number po ang niling mo kani na daw po sa tuyang ekonomiya, dagos-dagos na makarecover, magkagawa na daw po ng trabaho ang mga jobless ng mga kababayan sa Bula. Ako po ay very positive ako digdi sa Banwaan nin Bula. Kasi saro nga ni dyan ang Samuyang Banwaan, saro sa most improving municipality in the Philippines. Kaya nauugma po kami. Talagang nahihiling mi man na ang Banwaan nin Bula nagbubuhos ang mga proyekto, infrastructure projects, dahil po talagang talagang maswerte man siguro. Iyan po ay dahil nahihiling man kang national government na ang liderato kan Samuyang Banwaan, talagang maasahan na talagang kung ano-ano ang mga kaya nagpapasalamat kami sa national government, sa provincial government, kay Governor Louis J. Villafarte, na talagang perming buhos ang sa indang tabang digdi sa Samuyang Banwaan sa Bula, lalong-lalo na ang mga financial assistance, educational scholarship assistance, talagang permiyan na priority ninda ni Governor, ni Congressman Migs ang Samuyang Banwaan. Kaya ugmaman po kami sa ngaran kan liderato ni Mayor Migay Ibasco. Oo, buhay na po na ang economic enterprises sa Bula. Por medyo kan suportado po na nindo kan Sanggunian pa bayan, ining pagpakusog, pagpaigting kan tourist spot, tourist destination. May mga additional na maburukas pula palan.
na mga beach resort sa Bula. May mga hotel pa, may mga parang one-stop shop na. Pwede magbakasyon, bulan ang Bilangon. Bigalat-alat po na ini kan mga taga-Bula, asin kan mga turista na madayo digdiyo sa Indo. Ayo idol. Saro sa orgulyo kan banwaan nin Bula na ala Boracay yan na kung maano po nindo magayonon. Yan po ay project ni Mayor Migay Ibasco. Pinangako yan sa banwaan nin Bula. Pinangako yan niya sa barangay dahil day pa siya alkalde. Igwa na siyang na bakal duman na daga. So, ipinangako niya na talagang tatabangan niya. Although yan ay private sa ni Mayor Migay Ibasco resources, pero dakula po yan nakatabangan kan banwaan na Bula. Ngunyan lang po itong mga taga-Itangon na hire na ni Mayor Migay na empleyado sa iyang beach resorts. Kaya ang beach resorts na yan talagang dakulaon, magayonon. Siguro po magiging first class beach resorts yan. Although talagang daradakula lang talaga ang kayan, kapital. Pero tabang po yan ni Mayor Ibasco digdi sa banwaan nin Bula. Tanganing ansamuyang turismo, talagang aram po nindo na talagang nahuri-huri kami sa turismo. Pero ngunyan talagang nakakalamag na kami, bako lang digdi sa probinsya, kundi talagang ipagmamalaki yan sa enterong Bicol region. Opo, kumbaga sa kung may Boracay naman kita digdi sa Bicol, makukuha sa Bula. Ang exact location po kaya is Barangay Itangon. Barangay Itangon, idol. Okay, oo. Kumusta po ang tinampo pasiring duman? Dahil daw kita mga problema sa mga motoristang madarayo. Ay magayonon po ang tinampo duman, although igwa duman nil lugar na medyo naggagaba, pero nami-maintain na yan kang LGU. Iyo po bagayan si pinagtawan ni former Governor Migs, ngunyan congressman na talagang bago nag-eleksyon kan 2018 talagang nahaman yan. Kaya ngunyan tapos si dikit na porsyon by this 2023 siguro may natatada duman na mga more or less 300 meters na dai pa konkreto. Ngunyan rinilisan yan kay itong LCAC nin 4 million na para matapos. Saka ito idol ay dadaanan to kang tourism highway na project kang national government through our Congressman Migs na haloy na yan kang Villaperte family talagang na ang tourism road makakalagbas duman from Pasakaw, from Ragay to Sorsogon ata yan. Posible pala na idol ko na mabuhay ang mga investors mag-invest and mag-lag ng kadakol pang mga businesses dyan po sa barangay na yan dahil po kaning beach resort na ni Migay Ibasco Beach Resort. Talagang pag na haman na yan gabos and natugtukan na kasi ang pangarap duman ni Mayor Migay ay kakaagan nin function facilities, function hall. So talagang ang business duman at talagang saka ngunyan pa lang ang dahil pakaabot nin tinampo talagang si mga tao kung maihiling mo dahil ka mangalas ka ang mga tao gabos na may sasakyan magagayon na ang sasakyan dahil ang iba talaga kayan mga hali sa Manila na day aram kan mga taga-Bula na mga maray naman ang buhay sa Manila. Ngunyan sinda nag-uuruli na sa Barangay Itangon. Yan Barangay Itangon dati ko yan na barangay. So nag-uuruli ang mga mga sasakyan, mga kuwan na, ang iba luxury car na. Talagang nagpapadagos na po ang pagiging progresibo kan na Bula.
lalo na po may mga bago ng mga gasoline station, siniba pang mga establishment. Posible pong kami na ang ibang bangko na magbugtak po sa endo, additional bangko. Iyan po ang siguro by this 2023 talagang hihikayaton mina na at least ang land bank makakaagnin branches digdi sa Pulata. Dakol na igdi ang mga naglalaog na investor. Aram mo po nga ni ngunyan ang procurement kahit itong slaughterhouse nagpuon na siguro ma-download na itong Department of Agriculture and World Bank digdi sa Bula. Ay po talagang buhay na buhay ang pagsirkular po kan kwarta dahil po kan nagdadakol ng mga negosyante na nag-invest as in mga kapitalista na gusto pong bugtak po ni negosyo digdi po tanahiling na po ang pag-asinso kan na Bula sa administrasyon ni Mayor Miguel Vasco lalo na sa bagong komposisyon mo niyan kan sanggunian bayan. May iba po kita, Idol Consial, Greg. Yan pong, kumusta po? Na-approve na po ang proposed annual budget for 2023? Iyon na po. Si Vice Mayor Nilo Totoy Canet Malanya on the second, talagang nag-uurulay po kami. Pagtukaw mi kang this set of Sangguniang Bayan for the term 2022 to 2025, talagang sabi mi kita yaon igdi para magservis sa mga tao, itaota ang programa, suportaranta ang liderato kang local chief executive, tanganing ang mga programa dagos-dagos. So iyo yan ang napagkaurulayan mi. Sabi ko, ako alangkaw ang respeto ko sa mga kaibahan ko, kaya nahiling ko man na maski si Vice bakong salado mi, pero yaon ang respeto niya sa muya, yaon ang respeto sa kuya. Kaya nauugma po kami. Kaya itong 2023 annual budget, na-approve nito kang 27 as in may forward to sa Sangguniang Panlalawigan. So arog po kayan kaugma, ta sabi ko dahil taigdi pagpairalon an sa tuyang mga kung ano ang personal na kundi ang yaong kita igdi nag Christmas party kami kang 30 maugmahon si Christmas party kan Sangguniang Bayan na yung nito sabi ko sa mensahe ko sa mga empleyado kang legislative body na ining 2022 to 2025 na termino, talagang fully support kita tanganing ang serbisyo ta sa namamanwaan maitautang tultul. Kaya nahihiling man Idol Joey ang samuyang kooperasyon, ang respeto kang lambang saro, kasi importante sa legislatura kung iguanin issues na respect the majority, as in kami man maski majority kami, yan man ang respeto mi sa samuyang pamayota. Siyempre siya man ang timun kan samuyang kang samuyang body para maayos ang mga bagay na ipinapasar kang Sangguniang Bayan. Kaya ako nagpapasalamat sa Sangguniang Bayan, nagpapasalamat ako sa opisina kang Vice Alkalde, nagpapasalamat ako kang opisina kang Secretary dahil sintagabos talagang sabi mi gibuon ta para mas magayon ang satuyang serbisyo sa namamanwaan. Iya po. Compare po naman last 2022 budget sa kanya na 2023. Ano po sa iling nito po taas or nagbaba na approve budget? Itong national tax allotment medyo nagbaba kadikit. So
Pero ang ano man, itong local revenue, patuloy na nagtataas maski papaano kasi talagang ang local finance talagang nahihiling man na increasing. Lalong-lalo na ining samuyang market and ang samuyang water system, saro yan sa nagtataas. So, ito lang na sa national tax allotment pero talagang naapektuhan ka ito kasi ang basis ka ito is 2020 aramta na kang 2020 kulang itong ingreso dahil sa COVID-19 pandemic. Ayun po. So, salamat po maray. And baka may dahil po ako na-effort na gusto mo pong ihabol. Parang kanya na 2023 sa mga taga-Bula. Lalo na sa mga local barangay officials na naglalaon po kansa ito pong suporta lalo na kung mapasarnaman sinda kansa indang annual budget arami po na iingutuhan man nindo yan na aprobaran. So ano pa mensahe mo sa gabos ng mga taga-barangay Bula? Tungkol sa mga barangay, hinahalat mi na ang sa indang submission kang sa indang annual budget sa barangay. Kahito previous late pero kang magtukaw ako kaya ang pumayo kang Committee on Finance and Appropriation talagang ini-encourage ko man ang mga barangay na mag-submit sinda in due time dapat approve sa October pa dapat na-approve na kaya lang nagtuod sinda kang mga inot na maski nga ni kabangaan na kang taon pero sabi ko ngunyan kukul ko ang mga atensyon ninda itong DAIPA pero iguang mga nag-submit na on time na talagang ma-approve naman ito. Iyo. Igo po kayong mga barangay officials na medyo nadidipisilan po. Dahil aram tama po baga sa barangay medyo may kadikit sindang bakong gayong inaapod na knowledgeable about sa pagpasa ng mga budget. Ang committee is willing. Ang Committee on Budget and Appropriation na pinamamayan mo na tabangan sinda po sa madali na paghaman kan sa indang propose sa annual budget. Iyo tabi idol kang before pag October pa lang yon September pinagtatrabangan mi na lang kaya lang ang nakalito pa itong barangay election na kung sain sinagluwas na version sabi may extend another 3 years kuwan kaya itong mga amay na nagsubmit likit si election reserve nindang ikinaagnon yan pinarectify mi ito ta sabi mi ay maglaag nin at least 10,000 sa barangay 10,000 man itong SK officials para sa election reserve so 20,000 kaya si iba nadidipisilan saka kadakol-dakol na kaya ngunyan na mga pinag-mandatory na dapat pandingan senior citizen gender and development tapos itong lalong-lalo na ang talagang pinag-aano mi na talagang dapat mahiling mi iguanin pan sa solid waste management iyon ang sarong problema mi sa Banwaanin Bula ang kaya kung kunaining oportunidad na ini na ang gabos na constituentes kang Banwaanin Bula atawan ta sa atensyon ang basura na kung sain dapat lambang harong may compost pit na itong mga nabubulok dumanta na dahil na ipagpara halo sa maging kita aware kang segregation dahil kaipuan po talaga itong mga residual na lang na waste ang dinadara sa sa MRF tangani pong dikit kasi ngunyan mayo kami close na sa muyang dump site so nakipagmuwa lang kami sa Albay na duman pinagdadara pero imagine
nagbabayad po kita 9 pesos per kilo. So kung data mami-minimize ang basura, so dakol-dakol ang gagastuson tata kung per kilo na. Gaya naman ito kang si Konsyal Greg Pontanal po kan banwaan po kan Bula ka Marinisur kaulay ta sa laog kan programa. So sa mga taga Bula, Happy New Year and Happy Trekkings po sa Endo Kabos and Padagos ta, naputol. Sa sarong aldaw nin mga usang bulan 1,000 di na po yan 9,000 pesos. So aabot po yan sa milyon pag data na minimisar ang pag takang basura. So sa Street cleaner, mga basurero. ang mga ang nindaman power, kaya lang itong ang collection garbage vehicles aram po nindo igmamambaga ko kita ka itong compactor dahil na to allowed na ipagkolekta kaya dahil na to nakakaluwas. So sangon yan duwang lang lambang sarong kasi ngunyan medyo ang iba dahil pa nakakatuod minsan pinagmumuda ang mga kolektor pero sabi mi dangon lang nindo kung may naanggot kasi dahil ninda aram na sala pasinda. So kaya nga ni sabi kan sa moyang menro minsan nahirak man siya kaya nga ni pinag-compensated na lang itong mga dahil ang lang pabayaan na muna si mga nanmumuda dahil ninda aram pero maabot man ang panahon na the ordinance. Pag ikuha na kitang ordinance, dahil nang makakasabi kung sisay ang sala, sisay ang tama, kundi masunod kita duman sa ordinance na ipapatupad kang sa tuyang lokal na gobyerno. Tama po yan, very well said, Idol Konsyal Greg Pontanal kan Bula ka Marinisur. As your parting words na lang po sa Gabos ng mga taga Bula, sa Gabos na naabot kan sa tuyang siglaan. So sa liwat po Idol Joey, nagpapasalamat po ako na paminsan-minsan talagang nakaka-disseminate kita kan sa tuyang impormasyon through your radio station na ma-inform naman ang mga tao. So sa ngunyan bagong taon na kita, mas lalo tang patalubuon. Siyempre, inot-inot ang satuyang pagkakasararo, ang paghihiras kang mga kakayahan, kahigusan, as in, knowledge, para po kaya sabi ko nga ni, ngunyan, na 2023, mapokus po kami iting agriculture and itong mga cooperatives, yung mga NGO, CSO na tarabangan para pag-abot kang panahon siguro pag
gabos organisado, gabos na may mga programa, proyekto. Sabi ko, ang eleksyon ta sa 2025 dahil na masyadong magastos. Ta syempre ang mga tao dahil naman maasa sa mga kandidato. So iyan ang pangarap mi na talagang ang termino pakarayon na magtarabangan kita. Kung ano man talaga, kung kami tinatabangan nindo, kami man talagang ginigibo mi ang todo para ang mga programa ta padagos na makamit kan sa tuyang banwaan. Yeah po, lalo na magiging agricultural hub na Banwaan po ka na Bulacan. So, Diyos mabalos po kung sila. Salamat na maray and Salamat and good morning. Happy New Year. Happy New Year po. Si Honorable Councilor Greg Puntanal. Mga tugang sa indo pong naantabayanan ang pakikipagulay kan RPN Radio Ronda ki Honorable Councilor Greg Puntanal kan Bulacan Marinis Sur. Good morning dyan sa Bula. Sa gabos na mga residentes na nakantabay ngunyan sa mga namamahan sa opisina ni Mayor Migay Ibasco and sa opisina ni Municipal Administrator Nono Ibasco Jr. Diyan sa office ni Secretary to the Mayor Nono Puntanal. Good morning. Kay Councilor Inton Balyibar. Good morning. Mabalik po kami, mabilta pagkatapos lang po ni nagkapir ng mga hanap buhay and after our commercial, we'll be back. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con. Bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bueno mga tukang, balik kita sa tuyang programa. Good morning sa kabos ng mga listeners kan RPN DCKI. Good morning sa kabos na inaabot kan sa moyang signal. Kami po commercial radio station. Bako kaming community radio station. Kaya kami, pwede ka mong magpa-commercial sa mo, magbugta ka mo ng commercial, advertisement sa RPN DCKI dahil po kami commercial radio station. Malinaw po yan, ha? Daring man po, good morning sa mga Facebook Live viewers mi, kay ng Monica Perique, Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus, kay Maruang Yaseron sa kuyang sister, good morning, Happy New Year Sendo and Happy Trekking. Sister Melanie Mendoza of Limassol and Mr. Dirk, my bossing, good morning. And kay Mario Villanueva also watching from Daragal Bay. Good morning sa Endo dyan, sa probinsya Canalbay, kay Congressman Joey Sarti Salceda. At sa sayang Bureau Chief, Media Bureau Chief, Mr. Peter Incisa, good morning. Happy New Year, Happy Trekking. Diring mas sa kuyang pamangkin, Jan Habana Mendoza, also watching from Naga City. Good morning, Uncle Joey, Happy New Year. Same to you, Noy. Asin sa kabos ng mga nag-review sa laog kan programa. Yan po sa banwaan kan na nabuwa. Naging issue kan panahon na mag-privilege speech si Consyal Dokla daw. Ang kaputan kung si sayan may power or authority na magtanggap nin mga job orders sa opisina man kan LGU or sa opisina man kan Sangguniang Bayan. Diyan na pinamamayan man sa Sangguniang Bayan ni Vice Mayor Marisa Bilitario Howe. Sino ba talaga sa kanila ang dapat mag-hire as in magpirma ng kontrata? Ang mayor ba? Mayor Persimbulan? Or ining si Marisa Bilitario Howe, ang sendong Vice Mayor? Awan barita ko ang mga yaon dyan sa Sangguniang Bayan. Sasaro-saron gayo. Riribisaron man ang mga pangarang kan mga empleyado dyan. Kasi ni Papa Apod kung kaipuan pa sa itong serbisyo, kung ma-rehire pa kamo. Barita ko ang mapirmana ng kontrata between the job order and the LGU, iyon na po ang sa itong Mayor Persimbulan. Di man po sa Iriga City, ilingon ta kung gurano ka panas, gurano ka tagas ang sabi ni Mayor Rex Oliva na itong mga establishment dapat magbayad din buwis sa lokal na gobyerno. Supporters man o bako. Dahil ang target ninda palangkawon da po ang local revenue collection from the economic enterprises, lalo na sa market, merkado publiko. May pig-sample po siya ng Chowking daw na sinasabing more than 6 million na ang dapat bayadan na buwis sa lokal na gobyerno. Ano kaya yan ta dahil po nasingil kan previous administration dahil ang opisina da kan tresoreria ang pigpaparasingil ang Chowking na trade name. Ang dapat po kayong singilon ang local franchisee kan sinabit ng establishmento. Diyan matitesting ang isog kan administrasyon nga ni Mayor Rex Oliva. Kung may dae nakabayad, ma-renew na naman po kan mga negosyante kan sa entang negosyo. Diyan maaaraman kung talagang magiging seryoso man siya sa sayang pignangaw pigtataram na dapat magkasiringil ang dapat na siringilon na buwis para maglaog sa kabankan lokal na gobyerno, para magamit para sa general welfare and social services sa mga tao, lalo ng pambakal bulong lamang makadagdag.
para sa mga naghihilang nyatong mga kababayan ng mga senior citizens sa asin iba pang may kamatayan na makaagad libreng bulong dyan sa opisina kan City Health. Ilingon ta kung masasaraduhan or mapapasaraduhan kung dahil talaga makolektaan na buwis na dapat makolekta po kan lokal na gobyerno sa establishmentong ini. Kung bistado naman ninda ang local franchisee, di yun ang ninda daw singilon, no? Diyan taman daw maraman. Kung sincero man sinda sa sendang pignangaw, pigtataram sa publiko, na sinda pantay lang. Kung ang ibang mga establishmento nagbabayad ni buwis sa pagkuaning mayor's permit, business permit, asin kung ano pa, o hindi dapat obligaron po yan. Oras na da ini, masingil, local franchising ini, tutugutan pa daw kan local government na makapag-operate ang establishmentong dahil maninda nasisingil. Ungon niya na sinda na nakaturukaw. Nasabi ninda, i-re-correct. Aayuson ang dapat na arayoson, babaaguhon. Papakarayon ang dapat na pakarayon. Ilingon taman daw kung gurano kararom. Ang sinseridad kan administrasyon na ini ni Mayor Rex Oliva. Aaramon ta kung may political will ang mayor kan syudad kan Iriga. Tama ba yun, pare? Political will? At iba, man masingil ang local franchise, tapos nag-ooperate pa. Ano yan? Nagbuburutigan kita, digdiw dahi. Dapat sa turutuanan sana kita. Sa matuodan sana kita. Kadardakula na palang kasisingilon, dapat masingil yan. Ano po, may kakayan daw na makabayad. Ang local franchising ini, kan sarong establishmento kan syudad, na pinagpangaranan ni Mayor Rex Oliva. O kung mayo, ipagpapadagos pa ba yan? Na mag-operate? O magiging unfair sa nagbabayad ng buwis sa lokal na gobyerno ng mga negosyante? Dumampo da sa mga nagkagurutom, sabi ni Mayor Rex Oliva, na mga senior citizen ka nagkaigwa ng Christmas party. Para sa iya, dahil niya dayan papatulan kung sa iris ay man ang mga broadcaster na lalatob, nagkokomentaryo sa iyang administrasyon dahil sa may kapabayaan dahil sa mga nagkagurutom na mga senior citizen. Dahil kaya ini-expect ang local government sa endang pinapod na Christmas party sa mga senior citizens, nakadakol na pala ng senior citizens sa mga tugang. Kaya ngunyan po, ang plano ninda, gabos na mga senior citizen magpoon 60 years old, makabali na po sa listahan. Naan mapugol na kan opisinang ini, National Commission on Senior Citizens Office, under the administration or under the umbrella of the President Bongbong Marcos. Na itong mga dahi pa nakakaabil nin social pension, at least kung kwalipikado makakuha na po nin social pension na 500 ginigibo na pong gigibon pong 1,000 kung mangyari tatrabaho na po kan sa to yung maigos na Congressman Mix Villaferte and Congressman Elry Villaferte duman po sa Kamara Bahan. Dahil ang feeling ni ang sabi ni Mayor Rex Oliva, kung may nagutuman na mga senior citizens, sa diring pagmati na nindiyan. Pero, gabos man nga senior citizens, natawa na ng pagkakaan. Kaya lang, so iba na inot, si iba na horig. Kundi ang pagkukulang kan organizer or kan local government sa iling niya mo, kadikit ang aserets. Panduwa sa mga nagbibit-bit daning pagkakan, mga siksihon pa magralakaw. Ay dapat may mga maskulado kita dyan ng mga maalalay pag-araw kayo na mataong maray. Lalo na kung imbitasyon na Christmas party, unexpected kan ma-attendir sa party, may libreng chibog. As in, bastanting inumon, bastanting chibogon. Ayan, makahirap dyan sa mga naka-wheelchair ng mga senior citizens. Makakon mong 36 barangay kayo ng mga senior citizens na garatindir. Taba kay guama nagpakoreyat ng mga barita na mananaw da kaya si Mayor Rex ang local government ng regalo, Christmas gift.
Saka may mga parapol, as in may subri pa, as in kung may bulong pang ipapanaw. Kaya minsan po, sa sobrang gamag-gamakan mga senior citizens, dawa sa mga may mga naka-wheelchair na nag-aratinder ba? Kung ang totoo lang po, ang pamanggihan, ang dinner, 6 o'clock nga ni, nagdi-dinner ang senior citizen eh. 7 o'clock ng Banggi and 8 o'clock. Pero kung naitao po, mga alas 9, alas 10 naman ang duman sa ibang senior citizen sa indang food packs, ay lampas na talaga sa oras ng pamanggihan. Kaya ang lesson learned dyan, ano po, dapat kung ma-invite ang local government again next year, December 2023, nin Christmas party, siguradoon ta na may kumpleto kitang listahan kan mga senior citizens as in preparado ang sa tuyang pagkakan. Iguaman sa nabaga dyan si Manay Joy. Iyo baga yan ang kinuanindong nag-cater. Dapat kumpleto. Nagabos na senior citizen, matawan sa rabay-sabay ng pagkaon. Saka kung maparapol, durudagdagan pa ang bagas. Kung pwede, ang iparapol, bako ng tigsarakong bagas. Sa paingurag na bilang kan mga senior citizen, banga pa na daw nindo yan. Tangari gabos na senior citizen, makabit-bit daw at tigsararong kilong bagas. Dahil itong nagbarabad dyan ng mga senior citizen, naggurob-ngurob na dahil lamang nabunot sa rapol. Kundi panatawan ng sobre. We learn from our own mistakes, sa totoo lang. Kundi, siyempre, ang nasarong opisyal kang gobyerno, lalo na kung union skin, pag na lalatob sa radyo, natitira, nakulog man ang buo, tatao sa naman niya na may pagmati. Pero, dapat maging positibo kita na mga local official sa mga tuyaw sa to. Dahil kita dapat maging onion skin. Takon politiko na onion skin, dahil kakaipuan kan public. Dapat sa mga politiko, bakong onion skin mga tugang. Bakong balat sibuyas. Tandaan nindo yan. Pero dapat duman man sa mga nagtutuyaw, itong daeman paka below the belt. So tama lang na tuyaw. Tangarig maayos manin daw, aro kan basura. Na minsan ang basura dyan sa sento kan iriga dahil tulos na pipick up kan mga basurero. Minsan man kaya may kasalan man da po ang mga tao. Kung sorin nga tapos na maghakot ng basura sa mga garbage collector ta, saka palang marulawa. So, sala po baga. Kaya may responsibilidad man po sa Solid Waste Management Act ang mga local officials ta sa barangay. Mga punong barangay. May responsibilidad man palang kamo kayan. And may moral obligation and moral responsibility man kamo dapat na asikasuhon. Disiplinahon manindo ang sa indong mga constituentes. Lalo na dyan sa Barangay San Jose, San Francisco, asin man parte kan San Isidro gayod. Or ining sa parte kan San Nicolas. Nako nag-aagin na sa basurero, dahil nakamo magluwas naka-pick up na ning basura eh. Nagiging eyesore po ang basura. Ang kalinigan number 1 po ini. Pasalamat nga ni kita may sanitary landfill ang Iriga City. Sa totoo lang. Anbula, na-interview ko kasodma. Sarado na ang dumping site. Pinapakontrata na sa naninda ang sendang basura. 9 pesos per kilo. Itinatapok duman sa probinsya kan Albay. Magin ang banwaan kan buhi. Kinokontrata na lang ang basura. Nagbabayad man sinda per kilo. Naghaharakot kan basura pa siring sadto probinsya kan Albay. Ngalas man ako sa mga albayanong mga opisyal kang gobyerno, gobernador, mga mayor, congressman, na gusto man ang bata ali sa kamsor. Saring ko nada. Diyan man itapok sa endo, bahala man kamo. Sana dahil man makontaminar ang tubig na pinag-iinom nindo. Dapat kaya ang Department of Environment and Natural Resources magkaigwang ngipon man ang sa endong batas na pinaparasabi. Nakakarasuhan nindo ang mga local government units na maayong sa diring sanitary landfill. Sabi kan din, nakakarasuhan.
Uhain man ang mga kaso nindo sa mga LGU ini. Na mayo man sa diring mga dumping site or inaapod na sanitary landfill. Sabi nindo, iniobbligar yan. O obligaron kang gobyerno. Hain man, kung mayo man ang gadloting maitutokdo para sa sanitary landfill. Ay, Diyos ko tayo. Sabi ni Mayor Rex Oliva, nag-purchase na sindaning bulong para sa City Health na itong mga mahagad bulong libre, igwa. Bako lang resitang itataw sa endo kundi may libre pa da akong pong bulong. Pero ang pangapudan tadigdi, bako lang mga kapsula tabletas ang dapat kumplituhon na bulong sa City Health kang Iriga City. Kung mapupwede, kumplituhon ang mga non-therapeutic na mga pangbakuna. Anti-polio vaccine, saro yan. Anti-tikdas vaccine. Anti-tetanus. Anti-venom, ano pa di? Ining anti-rabies vaccine. Anti-rabies vaccine, saka ining anti-venom, ining natutuka ning alas. O yan, dapat kumplituhon panindo yan, Mayor Rex na Oliva, pangapudan mi sa administrasyon mo. Dahil itong mga natirab, napako, nakagat, oy, dapat igwa kita dyan yung mga pang-ineksyon na mga nakakagat ng ido, ikos, halas, na napapako ang bitis, na dematitanos, so mga sa anti-polio, anti-tikdas, ano pa? Anti-pneumonia. O, dapat kompleto yan. Kung bagay gawa ng pig purchase na more than kung perang milyon ito na nabanggit niya ka na interview. O, dapat kompleto, Mayor Rex Oliva. Dahil dausan mga ghost delivery sa iyang administrasyon. Maray man. Kung sa previous administration may siring na mga issue, sa sayad ang administrasyon, dahil mangyayari yan. Dangan itong mga sa mga parauma na i-intensified ninda, medyo masirnisinda, mahigpit ng mga farmers sa Iriga, dapat ang maging member itong mga mga ito talagang may mga farmland na pinag-uuma na makakareceive po ng ayuda from the national government and local government, di ba? Tamay na-discover da kaya sinda dyan na dawa ba mayo man lang farmland nakaka-receive pa ng ayuda. One firma nang gadyan duman sa mga tios po na dapat priority mga paraoma sa Iriga City. O di maray baga kung naroon ka nang mangyari. Saka ini yung mga marinyon in mga prangkesya na mga trimobile, na mga pangkayod. O dapat mayo ng halong kolor politika. Supporter man o bako. Kung nangangay pong prangkesya, tawanan po nindo. Pero ang karahayan talang digdi, tamayong lagay digdiyo kung makuha ka ng prangkesya sa local government unit. And ikadua, sosog sa ipinasar na ordinansa kan Sangguniang Bayan na pinamamayo ang kandawa at turog pwedeng gisungon sa ngaraning pagserbi sa publiko Vice Mayor Edsel de Maywat. Barato, mga tugang, barato. Ang pagkuapo nin pangkesya nin mga pangkayod na trimobile sa syudad kan Iriga. And may additional po na mga unit na tatawan po nin pangkesya. Pero ang pakiulay talang, Mayor Rex Oliva, dahil naman haluan ng politika. Kung sa previous administration, naging issue na yan, sana dahil maging issue sa imong administrasyon. An slaughterhouse, nagtataas daan na, ano na dyan, income. Adi, i-congratulate na sinda. Pero kami, bako kaming priority kan local government ni Mayor Rex na Oliva. Ang RPNDCK, bako kami talagang priority niya. Ang priority niya, ibang station na nabaritaan kong magkakaigwanin ng local programming
An LGU sa duwang istasyon ng radyo sa Rinconada. Kami dahil kabali duman. Kami okay lang yan sa Moya Mayor na dahil kami nungka naging priority sa imong administrasyon. Unong ka naglaog sa utak mo na maging parte kami kan syudad kan Iriga ang pinakahaloy na istasyon ng radyo na nabubuhay hanggang sa ngunyan. Ang RPNDC ay nung ka naglaog sa utak mo na mataan man lamang kami nin priority na magkaigwa nin programa ang local government kan syudad. May nabaritaan ako, may duwa ka lang na radio station na pinagpaboran. Paghuna ako baga, mayo kang pinagkikilingan, asin mayo kang pinagtititigan sa imong mga slogan, sa imong mga plataforma di gobyerno. Kan sa imong slogan na Arriba, Iriga. Sabi mo, asinsadong irigin nyo. Party kami kan Iriga, which is located, ang RPNDC kayo of Iriga City, and we are one of the taxpayer. Kung nabuk kami i-priority, sorry Mayor. I am very sorry, sabi ni Gloria Macapagal Arroyo. Kung abok mo sa mo, magiging abok minaman sa emo. Parangkaan na kita, ano man sa emo, ano man sa mo, patas lang kita. Abok mo, okay lang yan sa mo. Pero mayong pwedeng pumugol sa mo. Dawa si Sayman. Kung may ginibong kapalpakan ng local government, gabos na kapalpakan, iluluwas mo digdi. Kaya dapat pakarayon mo sa imong administrasyon. Barita ko si Ma'am Rachel, posibleng yung ginugusto kan mga taga-Iriga nasa sunod na eleksyon, yun ang magkandidatong mayor. Lalo na kung malaban sa Iriga sa opposition, si Mayor Madel. Babae sa babayan maglaban. Sa pagka-alkalde, digdi po sa syudad kan Iriga. Mahanap buhay lang po kami. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong Iberry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng Iberry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberry. Salamat sa Iberry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. Mga tugang, balik kita sa katoyang programa. Madaliun sa ng marayan oras, 41 minutes after 10 o'clock in the morning. Oy, sa mga misis, mister, mag-ready na ng panguntuan. Ano po Sa madaliun sa lapan oras. Good morning, kay Hermana ng Monica Perique, also watching from Limassol, Cyprus. Thank you, sis. And kay Sister Marua Yazero of Japan. Nasa Pinas, nagbabakasyon. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning, good morning. Sa mga nakatutok ko niyan sa Transistor Radio Ninda, good morning. Kami po, kung tutuso ng RPNDC kaya ay kasabay-sabay na namundag kan siyudad kan Iriga. Landmark na po ang RPN kung tutuson sa Iriga City. Mga local official, rumdumon manindo yan. Na nagsiservi sa publiko. Pero tadgaro binabaliwala ni Mayor Rex na Oliva. Parita mi, ando ang istasyon ng radyo lang ang program
programa kan LGU Iriga. Although nasa discretion mo yan. Pero kami ang RPA, nagsuporta ini kan panahon na ireleksyonan pa sana, karampanyahan. Dahil mo lamang yan tinanaw na utang na buot. Ito lugod ibang istasyon na dahil man lamang nagiltok para batunon ka, umawong ka, tabangan ka sa pangangampanya. Iyo lugod ang asaro sa tataan mo pa ng priority, it's unfair. Sa totoo lang, it's unfair, Mayor Rex na Oliva. Kung dahil mo kami pigmimirar na amigo, kung dahil mo kami pigmimirar na kasurog asin ka karonda, I am sorry. Sabi kayo ni, ang barita mi pati si Ma'am Rachel Peters Villaferte, ang First Lady ni Congressman Mix Villaferte, yung tinutulod na kan mga tao na yun na po ang sunod na magkandidatong mayor sa siyudad kan Iriga. And yan, anday ko aram kung nanudo ta may ibang taong nag-aabo na sa liderato ni Mayor Rex na Oliva sa Iriga. Sa bagay, marayman po baga ko tana kung si dagos-dagos ng tubo. Pagali sa Kongreso, sa gobyerno provincial, taga-gobernador Luigi Villaferte. Sa Rinconada, Congressman Mix Villaferte. Kung ansa iyang First Lady, maging mayor pa sa Iriga, o di surumpay ng tubo. Baka madaliw na maray po na magkaigwa kita kan mga pangako ni Mayor Rex na Oliva na public hospital in public colleges. Takong ki mayor lang, sa income lang kan national tax allotment and local revenue collection, kung may antabang kan mga Villaferte mga tugang, ansa iyang pangako sa tuya na magkaigwang public hospital, public colleges, napakalabo kayo na mangyari kung dahil sa tatabangan kan mga Villaferte. Batiin mo man kuya si DM Basco, Dory Landicho, Posolyotes, at Susan Sarsoso Longaris, Teodosio of Limassol, Cyprus. Oy, good morning, Happy New Year, Happy Trekking sa inyong lahat. Mga kababayan tang OFW, mga kababayan nating nakatira na sa ibang bansa, Happy New Year po and Happy Trekking sa inyong lahat. Stay safe and healthy. Stay with your gorgeous face and sexy body. Okay, kay Sister Imelda Tumon of Manila, kay Sister Maureen Medroso, kay Sister Len, at Kuya Lito Saluta, at si Kuya Binji Seran, at Sister Marua Yazero, also watching. Thank you so much. Happy New Year, Happy Trekking sa inyong lahat. Stay safe po tayo at healthy. Sana ang 2023 maging sa atin, magaan ang pag-akyat ng swerte, di ba? At thanks po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig ho sa inyong programa. From Sister Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. Happy New Year daw po sa inyong lahat. Kapadi, pabor ka na si Ma'am Rachel Peters Villaferte mag-kandidato ng mayor sa Iriga. Pwede man ba surumpayan ang tubo Niya si Mayor Rex na Oliva, di balik sa Vice Mayor, mamang problema. Eksperto man siya sa pagiging legislator or presiding officer. Diyan baga siya nagsikat. Sa pagiging member kan sanggunian, lalo na sa panlalawigan. Balik siya dyan sa bagay, pang legislator siya, mas eksperto siya dyan. Kaya kung si Ma'am Rachel maging mayor na sa Iriga, mas lalong dakulpong project ang mangyayari. Nadadaround digdi sa Iriga City, di ba? Ako saro na ko dyan sa pabor. Lalo na kung si Madilan malaban na mayor sa Iriga, medyo masasakitan dyan si Rex. Ang ginana niya sa naman last election, kinuno ko nga lampas ng gayod sang gatos na buto.
Iyo to si mga buo kinono ko eh. Pero garo si iba naman na akong pasalado ni Madel. O kakadikit baga, o kung lumaban sa iya pa lang si Madel, tagilid siya. Di mas maray pa kaning lumaban para sure ball lang gumana, tayo man sana magastos man lang ang Villaperte, di gastos sana si Ma'am Richelle. Iyon ang maging mayor ta sa sunod na eleksyon sa Iriga City. Tama ako pa di o mali? Tama, sabi ni paring Cha. Iyan ang sinasabi ko. Tawa, piga-api-api lang ang RPNDCKI. Ang sadit baga nakapuling man. Tama ako pa di o mali? Ang sadit baga nakakaano man. Si Gulayat nga ni, tinira baga ng tirador sa naman ni David. Tumba baga. O yan ang sinasabi ng RPN na piga-api-api nindo. Tandaan nindo ang nangaapi. Kami network kami ha, tandaan nindo yan. Ilaag nindo sa kukote nindo na kami, landmark na kami sa Iriga City. Kung dahil nahiri riparo, o nahihiling, o natataning priority, o napapansin, kan nakatukaw mo niyan, na administrasyon kan Iriga City, kami po kinokonsiderar na po na landmark naman sa Iriga. Kasabay-sabay naman na namon dagkan pagiging Iriga City ta. Panduwa, nakakatabang man po guide kami sa mga programa kan local government unit. Nakakashare pa nga ni kami ng buwis. Kami taxpayer man, nagsusunod kami sa gabos na requirements kang gobyerno, national and local. Pag-operate nin sarong station. And tandaan po nindo giraray ini, mga tugang na inaapi nindo kaming RPNDCKI. Igwa po ang RPNDCKI nin telebisyon, ang CNN Philippines. Saka ang RPN, magtugang pong kampanya yan. Kaya oras na pigparaapi pa kami nindo, okay lang po yan. Pero, ang nangapi sa moya, nasa kukulang yan. Kan negosyo kan RPN and CNN Philippines. Tandaan nindo yan. Na ang RPN radio station sa enterong Pilipinas, 12 provincial station na may mga kasurog pang DWRIZ sa Karadyo Pinoy. Yan ang inaapi nindo. Kung tutuusan nga ni kami ang mga api, pero dahil may ginigibo dahil mga humble niya sa RPN sa CNN Philippines. Pero okay lang kaming apihon. Tuod naman kami. Ang sabi kang kagurangnan, ang taong ibinababa, iyo po ang itinataas. Ang taong nagpapakataas, ang ibinababa kan mahal na Diyos. Baba sa pagkabays, Ma'am Richelle, Mayor ka kan siyudad kan Iriga. Mangyayari yan, Padi. Mangyayari, tan mga tao yun na nagugusto. Kung may Ma'am Richelle lang ngayon pa kandidato ang mayor sa Iriga, lalo na ngayon malaban si Madil. Delikado ngayon dyan si Rex. Ito nga ngayon last election, nunukoy lang ang kalaban, gana sa naman ngayon 100 plus. O paano kung mapasisintabong? Tapos na. Kaya sa hiling ko kung magusto ang kagurang nanta, tapos ang kagurang nanta pang si Kong Ilre at saka si Kong Migs, baka talaga si Ma'am Richelle ang maging mayor na magkandidatong mayor sa siyudad kan Iriga sa masunod na eleksyon. Ang taong ibinababa, itinataas. Ang taong nagpapakataas, ibinababa yang kang kagurangnan sa kakansatuyang mahal na Diyos. Tandaan po nindo yung mga tugay. Pag kami pigpaparaapi nindo kami, okay lang yan sa mo, tatuod naman kaming apihon. Pero kami dapat mang-api sa endo, pero abo ming gibuhon yan. Tabako kaming mga balasubas, bako kaming tarantado, bako kaming mapagsamantala, as in bako kaming seeking very important person. Bako kaming mga sip-sip. Araw ka iba mga chep-chep. Ata sip-sip na chep-chep pa. Ay, hindi tayo, Diyos ko. Kaya ako abo kung magkasala ko niya na primerong akong programa kang January. Kung nabubuisit lang kaya ako pa di. Kaya maarawan ko yan baritang. Priority man lang yung radyo, duwa ni Mayor Rex na magkaigong local programa, local na gobyerno. Ano? Sabi ko. Hindi ba nga, ansaro niya ako dyan, dahil man lamang nagbaton sa iya o nag-umaw, last election, ni nakangaran sa iya. Iyong tatan priority. Nasamantala kita dyan ako sa RPN. Ako lang ang programa ko, entero ko siyang pig-umaw sa kapig-aangat. Nalilingawan niya. Ako naaro ka na niya ako kaniyo, rilingawan, hindi okay lang. Anom sa iya, anom sa muya, balido si patas lang.
Kano man ta ipirita pa man sa dirita sa taong abo sa to. Sa opisyal abo sa to ya. Ano ta pagpiriton ta sinda. Mayan sa bokabularyo ta. Pero ang sadit nakakapuling, tandaan nindo yan. May mga nagwa-watching pa dapa, di ko da po nababati. Ay, sorry po sa mga day ko nababati, Si Melandro Oliva at Roel Aligarbis Sagrado also watching. Thank you so much po sa indo. Happy New Year. God bless us all. Sige, ano pala si Bitsy Udabar. Happy New Year din, sir. Watching from Hong Kong. Uy! Ay, maraming salamat po, Bitsy Udabar. Nasa Hong Kong da siya. Bicolana ka man po. Stay healthy and safe. Happy New Year, happy trekkings po sa inyong mga Pilipino dyan sa Hong Kong. Sabi ni Joter Tersinio of San Agustin, baka may plano man sa indo si Mayor Rex Idol. Taan mo man in benefit of the doubt. Ano man plano sa muya ni Mayor Rex? Na kami ibaliwala niya? Okay lang yan sa Mayor Rex. Dawa kami nakatabang sa imo ka nakaging eleksyon pero dahil ka na maka-outro. Dahil dahil mo kami tinataan lamang ng importansya sa imong administrasyon. Dahil kami mapirit kan sa mong sadiri para mapansin mo. Or taan mo ng priority. Bastan sa moya lang, ang taong nagpapakataas, ibinababa kang kagurang ng tang Diyos. Taong inaapi, asin pinagbababa, iyong itataas kan mahal na Diyos. Kumalay po nindo, kung si Ma'am Rachel Villaferte na magkandidatong mayor sa sunod na eleksyon, taano? Ta sinasabi yan kan ibang mga taga-Iriga, Kung Mix nanalo si Rex, kakaunti lang naman More than 100 lang na boto. Sinunukoy pang kalaban. Paano kung ang kalaban si Madel? Delikado dyan si Rex. Mabuti pa si Ma'am Rachel. Gumagastos din lang naman kayo ng pera. Dahil kayo naman lang ang may pera. O di gastusan nyo na si Ma'am Rachel, siya na ang aking mayor. O paano si Rex? Gawin na lang natin ulit vice mayor. Ang taong nagpapakataas, ibababa. Tanda nindo yan. Ay, mapaharam na po ako. Salamat kay Sir Joter Teresino. Happy New Year, happy taking sa idol. Thank you sa pag-participate nindo kan sa kuyang programa. Sa ngaran kan sa kuyang mga partner sa Lado Technical, idol ko, Charlie Binaobra. Masunod na kapitan. Kan barangay, ano to pa di? Siring man si Aldrin Orlando sa information sa transmitter site, Joanna Divilla and si Jimmy Gonzon. Ini po si Joe William. Salamat kan sa pagkantabay. Salamat mga kababayan ta na nag-watching sa tuyang programa sa live sa Facebook Live kan RPNDCKI. Sa mga nakatutok sa Transistor Radio, thank you so much sa endong gabos. Perming makamtanta, mapasatoy ang mga anbindisyon kan mahal na Diyos sa puno niya na aldaw asin sagkod matapos ang 2023. Salamat.